Pada minggu ini saya ingin melanjutkan lagi beberapa perkara yang sering diperbincangkan di dalam perbahasan berkenaan dengan asma wa sifat, nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala adalah perbincangan berkenaan dengan boleh tak kita sebagai seorang Ahlus Sunnah wal Jamaah, pengikut Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala di langit. Allah Subhanahu wa taala di langit. Nah, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah dan sebagaimana semua pakar akidah semua sepakat, nanti saya akan sebutkan bahwa Allah Subhanahu wa taala tak boleh dikatakan berada di tempat tertentu. Sebab apabila kita menetapkan Allah Subhanahu wa taala berada pada tempat tertentu, tidak pada tempat yang lain, ini menunjukkan bahwa kita seolah-olah mengatakan bahwa zat Allah terhad. Terhad maknanya Allah Subhanahu wa taala terhad pada tempat tertentu, berada pada tempat ini bukan pada tempat yang lain. Dan perkara penetapan had bagi zat Allah Subhanahu wa taala, dia adalah bertentangan dengan prinsip utama yang disepakati oleh Ahlussunnah wal Jamaah bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak menyerupai makhluk. Sebab penetapan had bagi zat Allah seolah-olah menunjukkan bahwa Allah macam makhluk yang terhad dalam ruang dan dimensi tertentu. Padahal Allah Subhanahu wa taala tidak seperti makhluk sedikit pun. Laisa kamitslihi syai' bermakna Allah tidak serupa dengan makhluk sedikit pun, termasuk sifat-sifat yang terdapat di dalam makhluk. Nah, justru isunya adalah sekarang boleh tak kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala di langit, sebab ayat Al-Qur'an mengatakan perkara macam tu. Mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala seolah-olah di langit. Yaitu ada beberapa ayat Al-Qur'an, antaranya Allah Subhanahu wa taala mengatakan aamintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ard. Aamintum, adakah engkau merasa secure, merasa selamat bahwa dia yang berada di atas langit itu akan menurunkan azab kepadamu ketika engkau tengah senang berjalan, tengah sedap berjalan. Nah, perkataan man fis sama ini seolah-olah walaupun dia tak secara eksplisit mengatakan Allah fis sama, akan tapi man fis sama seolah-olah memberikan pengertian bahwa yang dimaksud dalam ayat tersebut adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, kita juga jumpa dalam sebuah hadis riwayat Imam Muslim bahwa bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bercakap kepada seorang hamba perempuan. Lalu Nabi SAW ingin mengetahui sama ada hamba perempuan ini Muslim atau tak Muslim, mukmin atau tak mukmin, sebab majikan dia datang bertanya kepada baginda Nabi bahwa dia ada satu kewajiban membayar kafarah. Dan kafarah mesti raqabah mukminah, mesti hamba perempuan yang mukmin baru sah dijadikan kafarah. Nah, justru dia ingin tahu, adakah hamba perempuan tersebut layak untuk dijadikan sebagai kafarah atau keta. Dia datang kepada baginda Nabi, lalu bertanya soalan, dan baginda Nabi tes perempuan itu dengan mengajukan soalan, Aina Allah, di mana Allah Subhanahu wa taala. Perempuan itu lalu mengatakan fis sama, di langit. Lalu kemudian di akhir hadis Nabi mengatakan bebaskan dia, sesungguhnya dia seorang mukmin. Nah, ini adalah antara beberapa dalil-dalil yang seolah-olah menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala di langit. Betul tak? Di langit. Ya, saya tak akan ulas panjang berkenaan dengan dalil ini, akan tetapi apa pandangan para ulama, terutamanya kalangan Asy'ariyah yang sekarang nih, yang menurut saya, sekali lagi saya ulang-ulang, bahwa Asy'ariyah adalah kalangan ahlul hadis dalam kategori intelektual, ahli hadis dalam kategori intelektual atau nuzar ashabil hadis. Nah, kita merujuk kepada salah seorang ulama Asy'ariyah bernama Ibn Furak, Abu Bakar Ibn Furak, dalam buku dia Mushkilul Hadis wa Bayanuh. Beliau mengatakan, i'lam annahu laisa yunkaru qaulu man qala innallaha fis sama li ajli anna lafzal kitab qad warada bihi. Beliau mengatakan, ketahuilah bahwa
tidak boleh diingkari, tak boleh disalahkan. Orang yang mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala fis sama. Kenapa? Sebab Al-Qur'an memang kata macam tu. Tengok tuan-tuan ya, saya selalu ingatkan jangan salah faham berkenaan dengan mazhab Asy'ari, mazhab Asy'ariyah, dan jangan juga termakan propaganda di luar yang coba untuk memperburukkan kalangan Asy'ariyah seolah-olah mereka ni tak ambil Al-Qur'an, mereka ni tak ambil hadis, atau mereka ni menentang Al-Qur'an dan Sunnah dengan akal mereka sendiri. Itu adalah propaganda luar yang kebanyakannya bersumber daripada niat-niat yang negatif dan tidak baik berkenaan dengan para ulama Islam kita. Saya bukan nak mempertahankan sekali lagi Asy'ariyah. Akan tetapi saya selalu ulang-ulang. Orang sering tuduh saya katakan fanatik dan lain sebagainya. Saya bukan nak mempertahankan Asy'ariyah. Saya nak mempertahankan fakta. Saya tak suka membiarkan kesalahfahaman dan kekeliruan. Saya nak kita semua rujuk kepada hakikat fakta yang ada dan jangan mudah termakan dengan propaganda ataupun pandangan-pandangan, melainkan kita cek secara langsung. Ini adalah tindakan akademik. Seorang akademik mesti macam itu. Kita tak mudah termakan oleh dakwaan-dakwaan, sebab kita diajar dalam belajar ilmu hadis, kita belajar takhrij. Kita takhrij intinya adalah kembali kepada sumber-sumber asal. Bukan setakat kita dengar orang kata apa lalu terima macam itu saja. Nah, orang yang belajar hadis adalah orang yang kritikal dalam melihat fakta dan juga mampu untuk merujuk kepada sumber-sumber asal. Nah, kembali kepada ucapan Ibn Furak. Beliau adalah seorang ulama Asy'ariyah yang paling besar di zaman dia. Beliau mengatakan, kalau ada orang mengatakan Allah fis sama, kita tak boleh salahkan. Kenapa? Sebab lafaz Al-Quran memang kata macam tu. Yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, "Aamintum man fis sama." Beliau katakan tu memang lafaz Al-Quran. Justru kalau ada orang mengatakan Allah fis sama, okey. Yang masalah apa? Masalahnya adalah kita boleh kata Allah fis sama sebab tu lafaz Al-Quran, tapi kita tak boleh memaknai fis sama sebagai tempat. Jadi lafaz tu boleh guna, tapi makna dia jangan makna literal, zahir atau zahiri sangat. Sebab Al-Quran tak macam tu pun. Bahasa Al-Quran adalah bahasa yang sangat dalam. Bahasa Al-Quran adalah bahasa sastra yang sangat tinggi. Jangan kita maknai dia macam bahasa-bahasa yang mudah, bahasa-bahasa yang terlalu cetek pemahaman dia. Tak. Justru beliau mengatakan lafaz Allah fis sama boleh guna. Itu adalah lafaz Quran. Cuma maknanya ada wa makna zalika annahu fawqas sama la bimakna fawqiyatit tamakkun fil makan. Jadi makna Allah fis sama bermakna Allah alas sama. Ini disepakati semua orang. Allah alas sama, bukan fi bermakna fi di dalam, tapi fi di sini bermakna ala. Ala bermakna di atas. Perkara macam ni, pandangan ni disepakati, bahkan kata Imam Al-Qadhi Iyad dalam buku dia Syarah Sahih Muslim, Ikmal Al-Mu'lim fi Syarah Sahih Muslim, beliau mengatakan ayat fis sama dia disepakati tidak secara makna zahirnya oleh seluruh ulama daripada kalangan ahlul hadis, ahlul kalam dan lain sebagainya. Jadi fi di sini bukan, jangan kita ambil secara zahir. Fi maknanya di dalam. Ya tak? Akan tapi fi di sini bermakna fauq atau ala, di atas langit. Apa makna di atas? La bimakna fauqiyatit tamakkun fil makan. Bukan bermakna ala, berada di atas, bermakna bertempat. Li'anna dzalika sifatul jismil mahdudil muhdas. Sebab kalau kita mengatakan makna ala di sini bermakna bertempat, Allah bertempat di langit, itu makna yang mustahil sebab Allah Subhanahu wa taala tidak bersifat makhluk yang bertempat. Walakin bimakna ma wusifa bihi annahu fauq min tariqir rutbah wal manzilah wal azamah wal qudrah. Akan tapi makna ala di sini, di atas di sini maknanya adalah makna darjat yang tinggi. Bukan tempat yang tinggi, tapi darjat yang tinggi, kedudukan yang tinggi, manzilah yang tinggi, kebesaran yang tinggi, ataupun kuasa
Sebab saya mampu atau saya berkuasa ke atas, betul tak? Saya berkuasa ke atas melakukan perkara ini pun pakai alat. Justru atas langit, pertama kalau di langit tak betul, kita kena maknakan di atas langit, dan atas di sini bukan bermakna langit itu tempat, akan tapi atas di sini bermakna kedudukan. Jadi langit di sini adalah satu lafaz yang mengandungi dua makna. Sama ada dia bermakna tempat, ya tak, atau bermakna kedudukan. Kedudukan maknanya rutbah atau manzilah ataupun darjat. Untuk mudahkan perkara ini, tuan-tuan, saya nak buat analogi macam bahasa yang biasa kita gunalah. Saya pun terpikir di rumah dan saya katakan, saya dapati satu kalimat yang mungkin mirip dengan perkara ini dalam bahasa Melayu. Contoh, bahasa Melayu kita kalimat kayangan. Kalau tuan-tuan pergi ke PRPM, bahasa Melayu, tengok apa makna kayangan. Kayangan ni secara makna asalnya adalah satu tempat. Tempat tinggal dewa-dewa. Itu kalau tuan-tuan pergi ke PRPM, saya rujuk ke Kamus Bahasa Melayu secara online ke PRPM dan tengok apa kayangan. Kayangan maknanya adalah tempat dewa-dewa. Maknanya dia tempat. Maknanya dia satu tempat. Betul tak? Tapi dalam perbincangan kita hari-hari sering berlaku, apa terutamanya berbincang tentang SOP dan lain sebagainya, ada orang kata, kenapa dia tak dihukum karena melanggar SOP? Dia orang kayangan. Apa orang kayangan makna dia? Adakah kayangan di sini bermakna tempat? Ataukah kayangan di sini bermakna kedudukan? Nah, kalau kita mengatakan dia tuh orang kayangan bermakna dia berasal daripada satu tempat, tempat tinggal dewa-dewa, saya rasa bukan tu maksud orang tu. Akan tapi dia mengatakan dia tuh orang kayangan, dia tak kena hukum. Kenapa? Sebab maksud kita adalah karena kedudukan dia berbeza. Karena rutbah manzilah mereka berbeza, betul tak? Dia, kalau saya ni orang kecil, kalau buat kesalahan terus kena hukum, tapi kalau dia tak kena hukuman, kenapa? Sebab dia orang besar, kedudukan dia tinggi. Itu kita istilahkan dengan kalimat orang kayangan. Nah, satu kalimat kayangan yang asalnya bermakna tempat boleh digunakan sebagai makna kedudukan. Nah, ini adalah menurut saya mungkin tak berapa atau mungkin tak tepat 100%, akan tapi dia boleh mendekatkan pemahaman orang Arab apabila mereka berkata fis sama. Si fulan fis sama. Fulan tu orang langit, istilah kita. Si fulan tu orang langit, bukan dia tinggal di langit tapi kedudukan dia tinggi. Macam kita mengatakan si fulan orang kayangan. Maksudnya bukan dia duduk di tempat tinggal dewa-dewa, akan tapi dia ni orang tinggi lah. Dia orang darjat, dia orang tinggi. Nah, justru sekali lagi tuan-tuan, ini pandangan Asy'ariyah tentang perkara ini. Boleh awak katakan Allah fis sama. Kenapa? Memang lafaz Quran macam tu. Tapi awas, pemahaman tu yang tak boleh. Sebab jangan ingat, Allah kata macam tu, fis sama bermakna Allah berada di tempat langit. Siapa cakap macam tu? Allah hanya kata fis sama, Allah tak katakan tempat. Betul tak? Dan kembali kepada prinsip asas kita yang kita sepakati semua, bincang tentang Allah Subhanahu Wa Taala kena tauqif. Al-Quran, sunnah, ijma, kemudian lafaz kena sarih, dan guna lafaz tersebut tidak boleh tambahan makna yang kita ciptakan. Yang kita ciptakan tersendiri. Betul tak? Allah kata fis sama, fis sama. Jangan katakan Allah fis sama bermakna Allah bertempat di langit. Tak. Tidak macam tu. Justru ini yang disebut sebagai tafwid dalam mazhab salaf, yaitu kita guna lafaz tu, tapi hati-hati, makna dia tidak boleh mengandungi makna yang bertentangan dengan prinsip asas akidah di mana Allah Subhanahu Wa Taala tidak bertempat. Nah, berbincang tentang Allah Subhanahu Wa Taala tidak bertempat. Minggu lepas pun ada yang sudah bertanya berkenaan perkara ini. Apakah pandangan ulama berkenaan dengan tempat bagi Allah Subhanahu Wa Taala? Tuan-tuan, saya akan bawakan pada tuan-tuan sekarang pandangan ulama yang mewakili jumhur ulama. Mereka mengatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tidak bertempat dan tidak berarah. Tempat maknanya adalah satu wadah.
Tempat adalah satu wadah, satu kontainer, dan Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin berada dalam wadah macam tu. Dan arah maknanya adalah arah satu dia macam tempat juga, yaitu arah kanan, kiri, atas, bawah, depan, belakang. Itu namanya arah. Arah adalah macam tempat juga dalam bentuk yang lain. Nah, saya bawakan pandangan Imam Abu Ja'far At-Tahawi dalam buku dia Al-Aqidah Tahawiyah yang disepakati oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah pada hari ini sebagai satu kitab rujukan utama yang mewakili akidah salaf. Beliau berkata, tuan-tuan, dalam Aqidah Tahawiyah dalam bentuk ya tempat yang saya tandai ini, beliau mengatakan ta'ala 'anil hududi wal ghayat. Allah Subhanahu wa taala Maha tinggi. Tidak boleh disifatkan dengan had. Had maknanya batasan, ada batasan zat Allah Subhanahu wa taala. Zat Allah terhad. Tak boleh dikatakan macam tu. Wal ghayat, dan ghayat adalah akhir. Maknanya zat Allah ada akhirnya. Tak ada, tak boleh kita sebutkan macam tu sebab itu adalah sifat-sifat makhluk. Wal arkani wal a'dha'i wal adawat. Allah Subhanahu wa taala juga tidak boleh disifatkan dengan arkan. Arkan adalah anggota tubuh, bagian-bagian. Kalau manusia ada wajah, ada tangan, ada kaki, ada telinga, itu namanya arkan. Wal a'dha', begitu juga anggota tubuh, wal adawat, dan peralatan. Kalau kita bekerja nak melihat mesti guna mata. Mata dia adalah alat kita untuk melihat. Allah Subhanahu wa taala kita katakan Allah Maha melihat, tapi tidak menggunakan alat. Tak macam makhluk. Makhluk melihat menggunakan alat. Mendengar menggunakan telinga. Tapi Allah Subhanahu wa taala kita yakini Allah Maha mendengar, Maha melihat. Tapi tak boleh kita katakan Allah punya mata, Allah punya telinga. Yang ada adalah mendengar dan melihat, itu disepakati. Tapi alat-alat tu tak. Alat-alat tu ta'ala 'anil adawat, kata Imam Abu Ja'far At-Tahawi. Lalu beliau mengatakan la tahwihil jihatus sit kasairil mubtada'at. Allah Subhanahu wa taala tidak menempati atau tidak bertempat di arah yang 6. Apa tu arah yang 6? Yaitu atas, bawah, depan, belakang, kanan, kiri. Itu semua adalah arah. Dan kata Imam At-Tahawi la tahwihi al-jihatus sit. Allah tidak bertempat di arah yang 6 tersebut. Ini jelas ucapan Abu Ja'far Tahawi menafikan tempat bagi Allah Subhanahu wa taala dan juga menafikan arah. Saya bawakan juga ulama hadis bernama Abu Nasr As-Sijzi. Beliau ini, tuan-tuan, adalah ulama hadis yang sangat keras kepada kalangan Asy'ariyah. Buku ni yang saya tunjukkan pada tuan-tuan adalah buku yang khas untuk merad kalangan Asy'ariyah, bahkan mencela kalangan Asy'ariyah dan dengan sangat keraslah, sangat teruklah dicela Asy'ariyah oleh beliau. Akan tapi walaupun beliau keras dengan Asy'ariyah, tengok berkenaan dengan tempat, beliau pun mengatakan Allah tak boleh disifatkan bertempat. Beliau mengatakan beliau mengatakan littifaqina, tonton boleh baca sendiri, tapi yang sebagian penting yang saya nak bawakan, littifaqina annallaha subhanahu kana wala makan. Saya kena bacakan di atas. Walaysa fi qaulina innallaha subhanahu fawqal arsy tahdid wa innamat tahdid yaqa'u lil muhdatsat. Apabila saya mengatakan Allah di atas arsy, bukan maksud saya bahwa Allah terhad zatnya. Dan macam tadi juga, apabila kita mengatakan Allah fis sama, itu adalah lafaz Quran. Kita boleh guna. Tapi jangan maknai dia sebagai penghadan, penetapan had bagi Allah Subhanahu wa taala. Macam tu juga Abu Nasr mengatakan, saya mengatakan Allah alal arsy, sebab tu lafaz dalam Al-Quran Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Alal arsy, betul. Tapi makna dia, beliau katakan bukan tahdid, bukan mengatakan had, zat Allah ada had. Wa innamat tahdid yaqa'u lil muhdatsat, sebab had adalah sifat makhluk. Faminal arsy ila ma tahta sara mahdud. Wallahu subhanahu fawqa dzalika bihaitsu la makan wala had.
Allah Subhanahu wa taala tidak ada tempat dan tidak ada had littifaqina, sebab kita sepakat Asy'ariyah dan beliau Ahlul Hadis, beliau mengatakan littifaqina annallaha subhanahu kana wala makan. Kita sepakat bahwa Allah Subhanahu wa taala sejak azali ada. Dan sejak azali itu tempat masih belum ada. Allah sudah ada. Summa khalaqal makan. Kemudian Allah menciptakan tempat. Wa huwa kamakan qabla khalqil makan. Selepas Allah menciptakan tempat, Allah kekal tidak berubah seperti mana sedia kala. Tengok, ini adalah formula yang dibawakan oleh As-Sijzi, dan ini juga formula yang disepakati oleh Asy'ariyah. Apa dia? Allah kan wala makan. Allah sudah ada dulu sebelum tempat ada, lalu Allah menciptakan tempat, selepas itu Allah tidak berubah daripada keadaannya sebelum menciptakan tempat. Maknanya, sebelum Allah menciptakan tempat, Allah tak bertempat. Selepas Allah menciptakan tempat, Allah tetap tidak bertempat. Tuan-tuan, ini adalah pandangan seorang Ahlul Hadis yang sangat memusuhi Asy'ariyah, tapi sepakat dalam prinsip yang saya katakan. Satu lagi, seorang ulama bermazhab Hanbali. Hanbali juga bermusuhan dengan Asy'ariyah dalam bidang akidah. Mereka berbeza dengan Asy'ariyah dalam banyak perkara. Akan tapi dalam perkara ini, beliau kekal mengatakan Allah tidak bertempat. Walaupun mazhab Hanbali mengatakan Allah di atas langit, ya, tapi makna di atas langit bukan tempat, macam yang disebutkan oleh Ibn Furaq. Saya bawakan ucapan beliau dalam buku Kitabul Mu'tamad fi Usuluddin. Beliau berkata, faslun wala yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makan wala fi makan. Tidak boleh kita mensifatkan Allah Subhanahu wa taala berada di semua tempat. Kita tak boleh katakan Allah berada di semua tempat. Tidak boleh juga mengatakan Allah berada di satu tempat. Ada orang, saya selalu baca ulasan di Facebook berkenaan dengan setengah kalangan mendakwa bahwa Asy'ariyah berkata bahwa Allah Subhanahu wa taala berada di semua tempat. Siapa Asy'ariyah cakap macam tu? Kalaupun ada orang yang cakap macam tu daripada kalangan Asy'ariyah, itu tidak mewakili mazhab Asy'ariyah. Yang ada adalah mazhab Asy'ari, sekali lagi, tidak menetapkan tempat bagi Allah Subhanahu wa taala. Mustahil Allah ada tempat. Dan ini juga pandangan Abu Ya'la Al-Hanbali. Beliau mengatakan la yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makan wala fi makan wa yajuzu an yuqal innahu ta'ala fis sama' 'alal 'arsy. Jadi beliau mengatakan kita tak boleh katakan Allah berada di satu tempat, tapi kita boleh mengatakan Allah fis sama, di atas arsy. Macam Ibn Furaq katakan, bolehlah cakap Allah 'alal arsy, Allah fis sama, boleh, itu adalah lafaz Quran. Tapi jangan maknai lafaz Quran tersebut sebagai tempat. Ini adalah pandangan Al-Hanbali, dan beliau membawakan dalil dalam perkara ini. Beliau berkata wadilalah ala annahu la yajuzu itlaqul qaul alaihi bi annahu fi makan huwa idhafatuhu ilal makan tujibu qidamal makan bi qidamihi ta'ala. Sebab kenapa kita tak boleh katakan Allah bertempat? Sebab sekiranya kita mengatakan Allah bertempat, ini menunjukkan bahwa tempat tersebut qadim, sebagaimana sifat Allah Subhanahu wa taala yang qadim. Sebab zat Allah qadim, sifat Allah qadim. Kalau kita mengatakan Allah bertempat, maknanya tempat pun qadim. Oh, banyaklah yang qadim, dan ini adalah satu bentuk syirik, yaitu mengatakan banyak benda-benda yang qadim bersama Allah Subhanahu wa taala. Padahal kita sepakat bahwa Allah sahaja yang qadim, yang lain makhluk. Selain Allah Subhanahu wa taala adalah makhluk. Justru mereka tak qadim, Allah sahaja yang qadim. Justru kata Abu Ya'la, tak boleh kita mengatakan tempat bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau mengatakan boleh kita katakan, dan tuan-tuan kalau saya bacakan lebih lanjut lagi, beliau berkata
Bikida minta Islam yazal maujudan wal makanu la yakunu illa jisman au jauharan wal jawahir wal ajsa muhdasah. Beliau mengatakan tempat adalah sama ada jisim atau jauhar dan kedua-duanya adalah makhluk. Justru tak boleh kita katakan mereka qadim. Wadilalah ala itlaqi al-qaul annahu fis sama la ala ma'nal makan. Tengok Abu Ya'la mengatakan dalil boleh kita mengatakan Allah fis sama tapi bukan bermakna tempat. Ya annahu fis sama la ala ma'nal makan. Qauluhu ta'ala aamintum man fis sama an yakhsifa bikumul ard am amintum man fis sama an yursila alaikum hasiba. Tengok. Ini macam Ibn Furak katakan tadi. Boleh kita sebut fis sama tapi bukan bermakna tempat. Fa'ajaza Ahmad, beliau mengatakan Imam Ahmad mengharuskan itlaqul qaul annahu fis sama la ala wajhil had. Boleh Imam Ahmad mengatakan boleh mengatakan Allah fis sama tapi bukan bermakna Allah terhad dengan makna Allah terhad pada satu tempat tertentu. Nah, tuan-tuan boleh baca tempat penjelasan ini. Saya nak gunakan masa secara efektif untuk beralih kepada perbincangan yang lain. Nah, dalam hadis Imam Baihaqi juga berbincang berkenaan makna datang dan turun. Maji yaitu firman Allah Subhanahu wa taala wa jaa rabbuka, datang Tuhanmu. Kalau kita ambil makna datang secara bahasa, kita akan memahami bahwa datang maknanya adalah pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Itu secara bahasa. Datang adalah pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Padahal kita telah mengatakan bahwa Allah tidak bertempat. Macam mana kita boleh mengatakan Ja'a Rabbuka, Tuhanmu datang, padahal pada masa yang sama Allah tidak bertempat. Kalau kita fahami secara zahiri, maka Ja'a ini menunjukkan perpindahan tempat. Ini mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru bagaimana ulama memahami makna Ja'a. Ja'a Rabbuka, datang Tuhan kamu. Kata Imam Baihaqi dalam kitab Al-Asma' wa Sifat, beliau mengatakan wa ammal ityan wal maji fa'ala qawli Abil Hasan Al-Asy'ari yuhdisullahu ta'ala yaumal qiyamati fi'lan yusammihi ityanan wa maji'an la bi an yataharrak aw yantaqil. Jadi ini adalah pendekatan tafwid daripada Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Seolah-olah beliau mengatakan boleh tak kita mengatakan Ja'a Rabbuka, boleh. Tapi makna dia bukan intiqal, perpindahan tempat, bukan juga bermakna taharruk atau harokah, gerakan. Sebab secara lughah makna ja'a mengandungi makna pindah dan gerak. Nah, macam tadi juga fis sama secara asalnya macam tadi. Kita boleh guna lafaz itu, tapi makna apabila dikaitkan dengan Allah Subhanahu wa taala kita kena nafikan sifat-sifat makhluk daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru Imam Abul Hasan Al-Asy'ari mengatakan makna ja'a maknanya adalah Allah melakukan sesuatu fi'il yang Allah sebut sebagai ja'a, yang Allah namakan sebagai datang. Tapi fi'il tersebut bukanlah perpindahan dan pergerakan. Nah, ini adalah tafwid, tuan-tuan. Ini tafwid. Maknanya kita isbat lafaz seperti mana ayat Al-Quran sebutkan, akan tapi makna dia tidak boleh kita ambil secara zahiri sebab dapat membawa kepada konsep yang tidak benar berkenaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin ada yang bertanya, kenapa susah sangat mentafsirkan ayat Quran macam ini? Sebenarnya ayat Quran memang tak mudah kita tafsirkan macam pandangan kita. Setengah orang mungkin berfikiran cetek saja. Ayat Quran kata macam tu, kita kata macam itulah. Betulkah kita tafsirkan ayat Quran semudah tu? Jangankan bincang tentang akidah, bincang tentang hukum hakam pun tak boleh semudah tu kita buat. Dalam mentafsirkan Al-Quran kita kena kuasai lughah dia dan lain sebagainya, nahwu dia dan lain sebagainya. Dan tidak semudah kita ambil potongan ayat Al-Quran terus kita jadikan hukumnya macam ni, betul tak? Ulama tak boleh